ahli menyebut kalau tingkat harmonis rumah tangga hilang, maka rumah tangga menjadi tidak tenang. Mun harmonis geus leungit, rumah tangga mau tenang sakitu we. Kuncina mah di dinya we. Ya. Jadi mun ibu bapak ngupingkeun degung eta teh lain degung hungkul, aya goong, aya kenang, aya suli. Kan eta teh kudu harmonis eta teh. Lamun teu harmonis engke teh sorana teh teu ngeunaheun. Kenapa? Karena yang satu dengan yang lainnya tidak mengikuti alur yang dijelaskan. Inilah yang disebut dengan shared harmonism. Jadi kita harus memiliki shared harmonism. Pak, ku harmonis mah Bu, hese rudet teh. Tapi lamun teu harmonis rudet sakit. Rudet lalawora ieu teh siga nu enteng rumah tangga teh padahal Bu luar biasa pengorbananana. Makanya lihat itu ibu, lihat Pak lagu Aisyah teh nu ibu-ibu arapal tah eta tinggal harmonis mah enteng sakitu we. Rasulullah itu kalau Aisyah marah beliau cubit hidungnya dikitu teh itu untuk menurunkan tingkat marah. Ketika marah istrinya, Rasul mencubit hidung Aisyah begitu. Itu kenapa? Karena itu mengaktifkan hormon endorfin di otak. Dan tingkat marah akan turun ketika istri disentuh area-area yang sensitif dan diantaranya adalah hidung. Nah, kabang karena aya naku ilmu Bu. Paknya. Jadi teh sagawayah ieu teh nyepengan ieu teh, tapi tong dicepengan wae, kaonangan dicepengan lagi kieu. Tane iya mah dikit sakit celik atuh eta teh. Si cantik eta teh Bu. Joteng eta teh ka dieu tah. Walah bagja luar biasa. Si demek beda deui. Bahasana ge beda atuh. Iya mah dikit tah Rasul ya Humaira begitu. Beliau mencubit tapi mengeluarkan bahasa-bahasa yang harmonisme. Dan ini dipraktekkan tidak mudah begitu aja. Komo geus arera. Geus karolot kieu cenah. Ari ustad telat nerangkeun lain telat. Ya, bukan masalah telat. Kalau ingin memperbaiki ya silakan. Kenapa? Karena kuncinya itu kan kita ingin tenang. Ya tenang atuh. Aisyah yang tadinya mau marah dicubit oleh Nabi, dia menjadi turun merasa marahnya. Dan Rasul pintar bagaimana memanage ketika ada sesuatu ledakan emosi di dalam keluarga. Beliau selalu tahu bagaimana menyelesaikannya. Yang kedua, Rasul itu kan lari-lari di rumah. Karena semua lulumpatan sang Siti Aisyah teh. Kalau aku ada sesuatu engkau kejar atau aku kejar dirimu. Jadi Siti Aisyah masuk di udang di bumi teh. Ini resep sok orangnya ucingan mun bahasa Sunda. Gitu teh. Gitu nya. Kana hanapeun ieu kana hanapeun dipanjol. Ih sini nah cemtet kitu Pak. Sok Bu, ieu teh siga nu enteng amat teh. Segerap ibu lulumpatan jeung salaki di imah. Ya. Eta ge lamun lega imahna ari 1 meter ka 2 meter mah teu kudu da saya ngarengkol di dinya tuh. Eta teh Pak ngaktifkeun morfin di otak itu dan itu sangat bahagia dan itu harmonis. Kejar ke sini, aku kejar ke sana. Engkau lari ke sini, aku kejar ke sana. Eta teh Nabi teh biasa sareng Siti Aisyah teh. Di urang ge sok aya geuningannya salaki dibeberi. Make nyere, sa-RW hafal. Sok siana kerek ka mana Bapak balik 3 minggu kerek nolol eta balin Aisyah atuh eta mah. Aisyah mah dilepat di bumi gitu teh celek. Eta teh Bu, kusim kuring dipraktekeun pun bojo ngahuleng. Pananaonna cenah ieu dicing ngamalkeun Aisyah. Ternyata emang tidak mudah itu ya, tidak mudah. Tapi kali-kali bojo ka dapur beri ku urang, beri toel ti tukangeun, bojo ka ditu beri ka urang, terus cek pamanjenengan nanaonan ya. Ya, kita geus ngaji jeung Ustaz Ucu jadi kieu salaki abdi. Ya. Nah, itulah Pak. Tapi kan enteng ari lagu ngarara, apalagi ibu eta teh tidinya. Kemudian Rasul itu beliau selalu minum di gelas bekas bibir Aisyah. Itu 3 poin ini itu membuat skema keluarga itu berubah drastis luar biasa. Rasul itu beliau meminum, kalau beliau mau minum itu bekas bibir Siti Aisyah itu.
Begitu beliau meminum, tidak selalu mengambil gelas baru, tapi beliau selalu bekas Aisyah, dan beliau minum di bekas bibir Aisyah. Apa? Itu ada enzim lain, mengaktifkan enzim, dan itu luar biasa. Enzim kalau rasa cintanya keluar, itu enzim itu menyehatkan, dan itu akan membuat sel-sel tubuh menjadi bagus. Itu adanya di enzim. Mah, bapak yang minum sana. Ya pas na urut mama nu anyar atuh. Atuh pan eta keur diajar. Ya, kenapa? Kau hayang tenang, didinya, lak didija, Bu. Kenapa? Kan di bibir gini, Bu. Dia kan mengeluarkan enzim. Dan itu ketika, maaf Pak, kalau suami melihat dia minum bekas bibir istrinya, itu luar biasa itu. Dan itu akan membetulkan sel-sel yang rusak di istri, Pak. Mahna jo cager, asam urat turun, gula jo tarurun, kolesterol laleungitan. Peragi ningal sakitu, aku minum di bibir bekas istriku. Wah, iya Bu, enteng tapi luar biasa. Prakteknya susah sekali. Kartos, tah eta. Kenapa? Ibu tinggal Pak. Baheula mah budak dibeuweung, murang kali dibeuweung tuangna ku ibuna tah dibeuweung lap ka budak. Itu enzim itu ya mengeluarkan sesuatu apa di mulut orang tua, apa yang ada keluar rasa cinta dia kepada anaknya, karena anaknya tidak mau. Ayeuna mah da moal di blender ayeuna mah. Tete di bawang teh ngarah naon, ngarah babari ieu, ngarah babari naon, babari lemut eta teh. Tapi sebetulnya bukan masalah lembutnya, tapi ada enzim yang keluar. Di bawang budak-budak jarang anu ngalawan ka kolot, Pak. Naon sababna? Teta ada perpindahan enzim di sana, ya. Dan Rasul praktekkan itu kepada Siti Aisyah. Enzim itu aktif, enzim light itu kemudian, dan itu Bu, yang meneliti enzim ini orang-orang apa? Orang Jepang itu. Dia orang Jepang ahli enzim, dan itu ternyata betul. Ada yang mengatakan wah jorok, silahkan teliti itu. Kenapa? Saya melihat orang anak-anak dulu itu makannya di beuweung sakitu. Kuncinya, maksud saya, ini kan hal-hal yang kecil tetapi akan menumbuhkan unsur. Makanya dalam Al-Quran, litaskunu itu pakai fi'il, pakai kata kerja. Kalau mawaddah warohmah itu pakai kata benda. Mawaddatan warohmatan, litaskunu ilaiha. Artinya ada proses untuk membuat ketenangan. Karena ketenangan itu tidak menunggu dari orang, tapi ketenangan itu dibangun oleh kita. Karena tidak ada obatnya. Apa obat ketenangan? Gak ada. Karena kita yang mencatu, yang kita menciptakan. Makanya Allah menggunakan waja'ala lakum bibuyutikum sakanan. Kenapa pakai ja'ala? Karena kita yang menciptakan. Kita nggak perlu menunggu orang lain. Tong ngadagoan beunghar hayang tenang mah hirup tenang heulang kayak beunghar hate. Kan gitu istilahna. Nya. Bu, ngadagohan boga mobil, urang hayang tenang kaditu ka dieu we heula cing tenang. Engke ge mobil datang sorangan. Ya minimal ngagrab. Ya, kan kita begitu kan, kita kan berfungsinya begitu. Maka Imam Al-Maraghi beliau memaparkan ada beberapa poin yang sering kali untuk menghancurkan keharmonisan rumah tangga. Yang pertama adalah apa? Tidak ada komunikasi. Itu akan menghancurkan ketenangan. Orang yang tidak ada komunikasi itu menghancurkan ketenangan. Beliau menyebutnya sebagai apa? Sebagai rumah tangga kalbaqabir, seperti kuburan. Di kuburan araya teu? Di kuburan araya? Aya dihanap, tapi teu ngalobrol. Gitu ya, hare-hare salakina belah dia, pemajikanna belah dia, budakna belah dia. Itu dua-duanya ada, tiga-tiganya ada, tetapi tidak pernah ada komunikasi. Karena kata Imam Al-Maraghi, rumah tangga yang tidak ada komunikasi maka akan hilang satu-satu ketenangannya. Betul, da teu tenang, Pak. Sakalieun we bunya aya naon urang ge da kitu kan. Ya, ka mananya si bapak nih teu aya berita. Tuh, jol kitu. Buating, wah, jol kitu we boa. Nah ini memunculkan itu. Tapi Umi, Bunda, ayah ini lagi di sini. Di mana ayah? Di Balong. Lagi apa? Giwe ngahuleng. Kan reg-reg ka urang nage. Nya,
salaki batur lagi di mana, di kantor, lagi di mana, lagi di ini, lagi di proyek, atuh urang mah di sawah, nuju laun ayah lagi ngurek, kan enak ka urang lagi. Cek urang nya didoakeun Seninnya cing lancar. Nah kan begitu. Nah, makanya kan yang dibutuhkan ketenangan kan, bukan bonafidnya suami kita. Oh keren loh katanya. Kalau dengar suami nelpon lagi di mana, oh keren suami saya. Kenapa? Dia selalu berbicara kepada saya kalau lagi ditelepon, lagi di kantor, lagi meeting, belum tentu. Salaki keur di mana? Nuju dina tangka kalapan teu bisa turun. Kan aya gitu. Naik teu bisa turun. Di luhur we Bu, tapi tenang sepamajikan. Sok pacing tenang. Ya. Tapi kan aya komunikasinya. Aya komunikasi. Kemudian yang kedua, keharmonisan bisa diganggu kata Imam Nawawi oleh apa? Yang kedua adalah apa? Kecurigaan antara satu dengan yang lainnya. Kecurigaan. Kalau satu dengan yang lainnya curiga, maka itu akan hilang harmonis. Paham ya? Sok cobian ku ibu. Curiga we ka salaki, mah harmonis mah. Kenapa? Salaki telat wae bakal curiga. Mengkol heulanya. Henteu mah demi Allah, mengkol. Demi Allah mah henteu cenah, macet mengkol. Biasa ge jam 4, ieu jam 5 can dugi wae cenah mengkolnya. Henteu mah demi Allah, salaki dipaksa mengkol. Atuh dah di mana ya jalan lempeng atuhnya pasti anu mengkol. Ibu jadi wah maksa salaki kudu mengkol, terus salaki jadi ngabohong tungtuna henteu teu mengkol. Teh salakina jeung ngajawab di henteu aja. Padahal tinggal waler nya mah mengkol. Naosnya tuh ka mengkol ka mana? Nya tuh di daweuh jalan nu lempeng atuh. Tapi Pak kalau dengan curiga itu wah luar biasa Bu. Ku curiga mah harmonis leungit. Makanya itu nggak perlu curiga. Hilangkan aja kecurigaan. Maka kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan hilangkan kecurigaan antara kamu dengan istri dengan keluargamu. Maka itu akan membuat Anda tidak akan muncul hasud antara satu yang lainnya. Awas Pak, ku curiga bisa hasud. Ya. Salaki nyisir, curiga. Nyisiran saya itu udah sedang ngespayu gitu atuh mah dah hayang nyisir atuh ngarapan tes we saeutik geus we nu aya we kitu akhirna salaki teh mani teu nyisir lan cucut siga ucing cek pamajikan teh pa atuh nyisir we saeutik mah tadi ge nyisir pannya serba salah tah tinggal akhirnya jadi seperti itu. Dan ibu maaf ya punten Pak, kenapa dari perempuan yang banyak curiga? Wajar karena lebih didominasi oleh perasaan, sedangkan laki-laki lebih didominasi dengan logika. Makanya jarang suami yang curiga sama istri, jarang wah 1-2 itu ya biasa-biasa aja Bu. Kalaupun nanti curiga ataupun apa suami seperti itu biasa, jarang seperti ibu terus diundang. Kenapa? Punten Pak, istri atau laki-laki itu mudah memaafkan apabila salah, sedangkan perempuan itu bisa mengulang-ulang dan mengingat-ingat dari sebuah kesalahan. Eta lah bedana eta. Lalaki mah babari, lamun aya salah ayeuna nu teu heula geus tara diinget-inget Bu. Nu ayeuna we dosa nu ayeuna, tapi isi mah henteu. Mun aya salah deui nu itu ngaberebet arasup deui ka dieu. Nya, arasup deui nu ini. Tah anu tahun 2000, anu tahun 1875 raya deui Pak. Mah da itu geus eueuh bapak we geus ngubur masalah teh. Tidak bisa. Bagi mama semua tidak bisa hilang begitu saja. Semua akan diingat. Nah eta bedana Pak. Mun lalaki memetiasa satu kesalahan ini saja yang dia permasalahkan, yang lainnya terkadang hilang dalam memori suami. Itulah Pak bedanya. Kartos Bu. Nomor sabariji? Nomor 3 apa? Keharmonisan akan terganggu apabila tidak bisa menyatukan emosi. Emosi yang tidak bisa disatukan itu akan membuat harmonis itu hilang. Ya. Kenapa harus disatukan dalam emosi yang sama? Frekuensi tinggi, maka kita harus satu frekuensi. Frekuensinya rendah, satu frekuensi. Kenapa? Karena satu frekuensi enak. Ibu, bapak datang ke sini karena satu frekuensi dengan saya. Kalau saya tidak satu frekuensi dengan ibu, saya yakin walaupun dekat dari masjid ini, maka dia tidak akan datang ngaji. Kenapa? Karena tidak satu frekuensi. Emosi pun harus dibangun oleh kita. Kapan kita marah, kapan kita harus diam,
Bukan tidak boleh marah dalam keluarga, tetapi yang harus adalah apa? Marah apabila dibutuhkan. Bukankah Rasul pun pernah marah, tetapi dalam yang positif? Untuk apa? Memperbaiki kesalahan-kesalahan yang ada dalam rumah tangga. Tetapi marah Nabi jadi pahala. Makanya kata Rasulullah, man ahabbalillah ahabballah wa man abghadalillah abghadalillah. Kalau kita mencintai, maka harus mencintai karena Allah. Kalau kita pun marah, harus karena Allah. Itu namanya disatukan dalam emosi yang sama. Ya, kan ya budak mah Bu. Naon da budak mah kieu pagawean mun budak kesalkeun bae nu penting safrekuensi we. Da teu aya budak hayang ngahesekeun kolot teu aya. Sakitu kemampuan budak ka urang ngan urang anu teu sabar kesel jadi we nyalahkeun wae. Ya, jadi tungtungna mah kitu saga. Nah, ini tidak bagus membangun seperti itu. Kemudian yang keempat, ya. Sini sebentar lagi ya. Yang keempat, apa yang membuat tidak harmonis? Ekonomi yang disabotase. Sebetulnya bukan faktor ekonominya, tapi karena diponis dan disabotase. Jadi faktor ekonomi membuat orang menjadi tidak tenang dan tidak harmonis. Geus naik eureun lah jeung si A teh naon, geuningan kieu tara bogana naon, karena disabotase. Padahal kan belum tentu, Pak. Tidak punya apa-apa belum tentu tidak bahagia kan? Malahan nu loba sagala geuningan itu leuwih loba rudet. Ya. Kenapa? Karena faktor ekonomi adalah faktor yang bisa diselesaikan, bukan harus diponis salah. Walaupun sebetulnya uang bukan pokok Bu dalam rumah tangga, tapi teu boga duit tah mangger we kaganggu. Teu tidak pokok Pak rumah tangga, ngan sakalian teu boga kan ka urang ngaganggu karena harmonisnya. Dan ternyata 40% banyak perceraian karena faktor ekonomi. Tetapi yang mana ekonominya? Yang disabotase. Disabotase itu apa? Dibikin bahwa itu ada sebuah kesalahan, padahal belum tentu. Ya. Nang eta teh ieu teh meresanana teh hese nu kitu Bu. Da keukeuh pikiran urang teh kitu, Pak. Makanya wajar kalau dalam konsep harta itu ditempatkan pada nomor berapa, maka yang harus dikedepankan oleh kita adalah pada ikhtiarna heula nu kitu we. Lamun salaki teu aya ikhtiar kakara urang bisa nyalakeun. Ari aya ikhtiar mah terus can aya rezeki nu akeun we doakeun heula. Nya. Geus ganti cenah. Ganti ku nu anyar. Nu anyar leuwih rudet tibatan nu anyar. Ya. Karena tugas kita adalah memperbaiki sistem-sistem yang ini. Makanya Bapak-bapak Ibu-ibu, kita berdoa kepada Allah setiap hari, Allahumma rzuqni. Yang penting rezekinya ada. Ya, yang penting rezekinya ada. Kayaknya pas ya na rumah tangga? Hah? Nya naon heula niatna kudu puguh jauh pasal teh puguh-puguh nya. Karena Bapak Ibu ada poin yang terakhir yang paling ini luar biasa adalah saling memahami apa yang ada dalam pikiran. Itu yang ketika tidak saling memahami ada dalam pikiran, maka itu akan terjadi konflik harmonisme. Bu, cing paham lalaki maki istri maki, lamun teu paham moal tiasa. Jadi sulusim kuring kieu, tong waka mikiran surga, beresan heula we pi dunya hasanah sakitu we lah. Nya. Lamun di dunya hasanah ibadah gitu maninah. Engke ngadongah ge hebat. Gugah jam 3:30 digugahkeun ku carogena, mah gugah pan bade beli bade tahajud. Carogena kaboboan mah gugah cek bojona teh kan nyara rambung naon sababna da harmonis. Lamun teu harmonis moal Pak salaki salat sorangan, pamajikan salat sorangan, istrina gugah 3:30 antep we asna naon hoream ngahudangkeun ge da teu robah-robah hirupna, berarti tidak harmonis. Ya, dikunci dengan hadis dari Rasulullah, dikunci dengan hadis Rasulullah, aksiru qiraatal Quran fi buyutikum. Ini Pak, ini penyujuknya esnanya upami sim kuring mah Bu bade angkat sok nuang heula madu sareng daun kelor, sareng teh kelor, teh eta keur nyejukeun awak teh. Jadi si badan itu tidak panas gitu, sejuk aja. Kenapa? Karena ada kelor. Kelor itu kan sama dengan makan buah 18. Kalau minum daun kelor itu sama dengan makan buah 18, itu aja. Ya. Jadi kalau tidak pernah makan buah dan sayur, makan aja daun kelor. Kalau saya teh kelornya Bu diminum. Ya.
sama yang madu itu 18 buah itu sama ya begitu. Kewe di luar di pandi. Ya. Apa penyujuknya? Aksiru qiraatal Quran fi buyutikum. Bacalah, jadi di rumah harus ada orang yang membaca Al-Quran. Walaupun kalau tidak istrinya sempat, suaminya tidak sempat, anaknya. Yang penting yang ada di rumah itu apa? Innal baita, karena rumah yang di sana la yaqra'ul Quran, yang tidak dibacakan Al-Quran dalam satu hari itu apa? Yakillu khairuhu, itu akan sedikit kebaikannya, wa kasura syarruhu, dan akan banyak kejelekannya, wa yadiku ahluhu, dan orang-orangnya di dalamnya tidak tenang. Nah itu janten Bu, sok sahawelah anu pangsaena nya di bumi nya kenedak ibu bapak ngaos dinten ayeuna cik ustad aya we lah siji we nu maca Quran di imah, bade ibu bade bapak bade budak murang kalih gugah subuh jauh maca Quran bagja kana hate laras ya. Caroge pak gugah ti payun, urang gugah ibu caroge teh geus salat keur maca Quran bagja ta eta. Kenapa? Enggak mungkin bohong hadis itu. Karena rumah yang tidak dibacakan Quran itu tidak akan banyak kebaikannya, dan itu justru banyak kejelekannya, dan penghuninya akan sempit hatinya. Itu kuncinya, itu apa? Pagerna. Jadi diredam dengan itu. Yang tadi yang saya sampaikan 5 poin itu diperbaiki, nanti tutup ku eta kieu sakieu alif lam mim tutup. Hakan mah da teu kudu sajud dari teu mampu mah sajud. Saya tuh sapoe alif lam mim tutup, isuk teh dalikal kitabul raiba fi hudalil muttaqin tutup. Tuh tinggal ngan sigana lamun sapoe saayat ieu umur urang tapi moalnya 30 juz. Tapi kalau nanti ada yang bergilir 1, 2, 3, saya selalu menyarankan, kalau papa lupa, Umi harus bisa. Kalau Umi lupa, anak-anak saya harus baca. Kenapa? Karena ini untuk apa? Agar di dalam rumah itu selalu ada ketenangan. Siga nu enteng, tapi coba praktekin. Tapi lamun di jero bumi geus teu aya Bu. Anu kadanguna teh eta we musik-musik naon anu eta. Quran sudah tidak ada yang dibacakan di dalam rumah. Saya kira itu akan gersang. Itu akan gersang. Ya, saya kira itu insya Allah. Sedikit sudah saya tulis di buku namanya Magnet Jiwa. Kalau ingin tahu apa isi yang tadi saya terangkan ya, ada di bukunya Magnet Jiwa. Tapi intinya itu Bapak-bapak Ibu-ibu. Mudah-mudahan cing sarehat sadayananya, keluargana barokah, murang kalina cing saroleh. Insya Allah kita pang di sanes waktos, ditepang gendei dina waktos anu benten, dina keadaan yang beda juga kita akan selalu dikumpulkan oleh Allah di tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala.